Halo Sobat Ika Film, kembali lagi di cerita kali ini. Dikisahkan di malam hari Hikap dan kawan-kawan bersama Guru Gober bakar-bakar daging sambil bercerita. Setelah pulang dari kumpul-kumpul, Hikap merancang dan membuat sirip buatan. Di bagian scene berikutnya, Hikap berhasil menjinakkan naga-naga yang sebelumnya dia dan kawan-kawan tidak mampu menaklukkannya. Bagaimana cerita selengkapnya? Tonton terus ya guys. Selamat menonton.
Terima kasih sudah menonton. Dukung channel ini dengan subscribe, komen, dan like.